Manera nos a menciona un rato pasa, hospital ta den construccion y esaki a trece varios cambio cune, cu aunke na varios ocasion caba anuncia, ainda tin personanan cu no ta tene esaki na cuenta. Kina nos ta para na e drop off entrance pa spoedeisende hulp of eerste hulp manera nan ta bisa. Esaki ta e entrada nobo, manera ki tras bo stòk e porta dòbel, einan bo sta drenta di biaha pa bai na e wachtkamer di SEH i na unda ku ta registrá pa bai SEH. Pero e ta entrada tambe pa pashèntnan ku ta bai wondenpoli, ECG, functiekamers òf revalidatie i bloedbank. Pero solamente bloedbank nan mester kohe e pòtje na banda kinan. E ta bendo hopi mihó, anke nos mester keda pone nos seguridat, so ainda hopi hende ta bruha. Por ehèmpel, e ta un drop off so pa personan personanan ku ta bini den outo, no. So akinan nos ta para abou dje dakinan ta unda ku ambulansnan ta parker pa baha e pashèntnan. E ta solamente un drop off pa pashèntnan ku ta bin eerste hulp, dus e famia ta bin baha e personanan aki bou, bou dje dak i despues nan ta bai parker den nos parking lot dilanti. Igualmente pa esunnan di Wandenpoli, nan ta baha nan, pero despues nan mester move nan outo pa no stroba e pasada di ambulans. So akinan konstantemente ta bai bin ambulans. Di bia nos tin tres, kuater ambulans pa riu. El ta pidi gun i tur pa pone bon atencion na e cambionan menciona.